Маршалды шак хамсары беріш. Тақын вай шуцады хоги язу урок. Тақын равай урока темая белгілде шаш жарарса худсталар. Цы урокта юлиялах вай шуцани яшхиге ребус. Хатхажал ук ульгеті. Фугувайны құсыртыд. Корие цумыл бет ахпыт там яны яхы дәштақы азият. Ребус яшыр халчы. Фудувай. Кория ахач дешны тихры цалып да дуах бахан ялчы отихны чацумыл глад. Кория ахач дешны вай тихры цалып да дяхкачы. Коя аха деш дaqdus. Цутавай там эл атух вай хахолу котым яхы дош. Котымы ызы куалелду ол хызырды. Мала алыпды чухалхы деша халх доғыр. Кыях алыпды. Ызвай шуцада языды цан языч минута. Дах қалып кайы, зән қалып кайы, мұх безза да язы дош. Даху вай шуцаде шарсы болқ бұбы. Да языды вай котым, кяхыт, корсым, малх, класс яхыт долыр, до дешаш. Ханс ал су беріш. Малады цани қир соулин алдыш. Малх яхы дошы ызы соулин алды. Хан ялчыма столчы дешашт халқы кыях алып доқ, уқмалх яхшын халишке мы яхыр доқ. Ханзы цудеш цани предложение оттигевай. Да язгевай предложение. Още тетрадь, да яздел шей кыях алып пи дешажи ханз азиязгел жил предложение. Малхы сирді хеж ян яздывай. Халх гевай ух предложение гайра кертер мяжиныш. Молодежь кертер мяжиныш. Подлежащий, сказуемый, карардари. Фу, малх. Ері подлежащий қалыр цатак хақвай. Фуду, хеш, ері сказуемый қалды шатак хақвай. Яхач уроковай маалы белгілдешаждар вай дисарыш. Белгілдешаж сені ол белгілдешаж. Мала қамялдақа олыз. Хамай белгілі хақуқышы қамялдақа ол белгілдешаж. Хатхажыл беріш ханс ұқ үлгет. Да яздалах дешаш хозы ек, хозы егіш. Хозы яхыры ызы белгіл дошты. Еги яхыры цер дошты. Ханзы еги яхыры цален тярахды ыздош дуқлен тярахды вақыды вейс. Хозы егіш. Егіш дуқлен тярахды алыр дош. Хаты хозы яхы белгіл дошы худ цулы шимадары дысыр. Даху. Дика кенк. Малы. Кенк мішті дикі яғыр аз белгіл дошты, кенк яғыр цері дошты. Ханзы хаждабы өздеша дуқлен тәріғдақ. Дикі кенкіш. Кенкіш яғы цері дошы дуқлен тәріғді алыр. Хаты белгіл дош дикі яғыры шимадары худ цулыр дысыр. Дақсыфы ал безім бар ханзы цадылы белгіл дешажы шимадары хуцы целуш дус дуклен тярах цудолаш хул издешаш. Даху вах қысык баққи нах. Вах қысык малы сык мішті вах қысык цердошты вахқа белгілдошты дуклен тярах доққыдывай ердешаш. Сыгы дуклен тярах вай остычы нах әли хақулцынық нах. Даху Хаты ваққы яқыры, баққы ян хустылыр, фытсу деші, белгіл деші хустылыр, цар хустылу гойтым. Масыла ваққы сыг в яқыш гойтым, сыг яқыш цер деші, дақы белгіл деші халқышке в яқы гойтым от. Дуқлен тәрі дәқыш, нақы б яқы гойтым бұтсу цер деші, дуқлен тәрі дәқыші, баққы яны Хуцлу ызы белгілдіш. Бұя қалып, гойтым остсы халқышки. Бұя қалып. Замиге сік.
دقلين تيارح دياخش كجينخ زميجة يا خبل دوش خوص دلر كجيان سجى آخر خوص دلر نخ عن دقلين تيارح دياخش داخل بيرستا أستخ دق تعبول شان بيرستا أستا أول دق خالش درستا ج أستا ياخد دوش دقلين تيارح دياخش جاء خوصلو بيرستا ياخد بيلقل دوش درستا يعني خوصلو تان حالخش كر خوصلو قويتم تردش قويتم دتار خوصلر تردش حاجة بيتق سارك ديتق سارجش سارك سارجش دقلين تارح ديار بيتق ديتق قويتم خوصلر تبيلقل دشي هنز بين خير دقة دول الله عمز دول بيلقل دشاجة تارح اشتا خوصلت ديك خوز ديك يا خد دشاج لا عمز بيلقل دشاج ده اجي تارح اشتا خوصلت حتى قدولا بيلقل دشاجة تدرج خوصلش خل تار خوص دلر خله قويتم خوصلش يه суффикс خوصلش يدش لرت خوص دلر تاخل تارا خوص دلر بيلقل دشي خوص دلر خل تار بوزن بول تر دشاش حاجة هنز ويشاتا يتيم داج آغايي قواتشيجي упражнение حديل شكل نشكجة تابعي تقا يطلعش واغد حلقة упражнение شبعي ديست قيال خيطلق تدولر أديش تبي أديش يخويت أدم مش محتاج دهاش دول كلاسي قويت مش وقتي تركل دي لعم زي بلقل دشاش دياس قالي لا تحلخرة دشاش ده دياس قالي ده تدها دياس ياخ بلقل دشة ده يعني قويتم أحط حلخشك داخو إن شاء الله دولش بلقل دشة تر بلقل دشة حلخرة قويتم أحط ياس واش كأياز ديوخ ويكس فيدر يعني قويتم يتسو فيدري داخ حتى ياس أدوي إزفيدر يعني قويتم أحط جويتن حلخشك بيرج داخل واشش دقواتشي جواشي упражнение هنز алсуга واشش دقواتشي جواش упражнение بلغل دشاش خو لو عمية لو عمزية دوقا دولا لو عمز بلغل دشاجة تيارا حشتا خوصلت حتى خوصلت دول تيارا بلغل دشاجة تيارا حا خوصلو قويتم خوصلو تار суффикс خوصلو تارا لرت خوصلو بيرج از упражнение شاشة دقواتشي جواش حتى قنرويتي ميرا شان مخا بلغل دشاش تيارا حشتا خوصتور تتحوي أروك شقيال مياش إلتش